សូមជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនិយាយតាកទងទៅកាន់រឿងរ៉ាវព្រឺព្រួចរឿងរ៉ាវព្រឺព្រួចនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាវីដេអូបន្តពីវីដេអូមុនដែលតាកទងជាមួយនឹងខុនយ៉ងកាលពីរឿងរ៉ាវទី1ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយថាគឺគាត់បានជួបអំពីរឿងរ៉ាវពាក្យពួនជាមួយនឹងដួងវិញ្ញាណខ្មោចបានចូលសណ្ឋិតទៅកាន់ប្អូនស្រីដែលជាដេនសឺផងគាត់ គឺចំនួន3ដងនៅក្នុងរយៈពេល2ថ្ងៃធ្វើឲ្យពួកគាត់ក៏ដូចជាក្រុមការងារផ្សេងៗមានការភ័យខ្លាចយ៉ាងខ្លាំងចំពោះរឿងរ៉ាវដែលបានកើតឡើងនេះគឺជារឿងរ៉ាវទី1របស់គាត់ដែលបាននិយាយរួចហើយអញ្ចឹងចង់ដឹងថាតើរឿងរ៉ាវទី2រន្ធត់គួរឲ្យខ្លាចយ៉ាងណាតើមានរឿងរ៉ាវអ្វីខ្លះទៅចំពោះរឿងរ៉ាវទី2នេះគឺបានកើតឡើងចំពោះមិត្តភក្តិរបស់គាត់ម្នាក់ដែលជាមិត្តស្និទ្ធស្នាលដូច្នេះហើយ គាត់បានដើរសម្ដែងគឺច្រើនកន្លែងខ្លាំងមែនទែនហើយពួកម៉ាក់របស់គាត់ដែលជិតស្និទ្ធគឺមាន5នាក់មានខុនធំឆៃតំរាជាមួយនឹងណារុនអញ្ចឹងពួកគាត់ទាំង5នាក់បាទគឺជាអ្នកភ្លេងផងអ្នកច្រៀងផងសម្ដែងកំប្លែងផងនិពន្ធទំនុកច្រៀងអីហ្នឹងបាទគឺពួកគាត់មានគ្នា5នាក់ហ្នឹងឯងដែលជាមិត្តភក្តិស្និទ្ធស្នាលរបស់គាត់បំផុតហើយ អញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃមួយបន្ទាប់ពីគាត់បានសម្ដែងនៅក្នុងកម្មវិធីមួយចប់ក៏នាំគ្នាត្រឡប់ទៅផ្ទះប៉ុន្តែគឺនៅក្នុងខណៈពេលដែលរត់ឡើងឡានគឺឡានក្រុងបានបើកទៅមុខតិចៗយឺតៗហើយពួកគាត់បាទក៏នាំគ្នារត់ឡើងម្ដងមួយម្ដងមួយអញ្ចឹងខុនយ៉ងគាត់ក៏បានរត់ឡើងរួចហើយខុនថាំដែលជាមិត្តភក្តិរបស់គាត់នោះគឺជាអ្នករត់ឡើងចុងក្រោយគេនៅក្នុងខណៈពេលគ្រាន់តែរត់ទៅដល់ឡានក្រុងពុបបាទ បន្ទួននឹងបានឡើងទៅលើទ្វារនឹងផងស្រាប់តែដូចជាមានអ្វីម្យ៉ាងទាញជើងរបស់គាត់ចូលទៅខាងក្រោមឡានតែម្ដងទាញមកវឹបបាទមកវឹបនឹងចូលទៅក្នុងក្រោមឡានខុនយ៉ងគាត់បានឃើញក៏រត់ចុះមកហើយគាត់ក៏បានឃើញថាខុនថាំដែលត្រូវជាមិត្តភក្តិរបស់គាត់គឺត្រូវឡានក្រុងនឹងបានកិនបាត់ទៅហើយហើយគាត់ក៏បានឲ្យទៅកង់ឡានអាយ៉ាថយក្រោយសិនអាយ៉ាៗៗហើយពេលនោះ គាត់ក៏បាននាំមិត្តភក្តិរបស់គាត់នឹងដាក់ឡើងឡានហើយក៏នាំគ្នាបះច្បាច់ដៃច្បាច់ជើងហើយក៏បានជូនគាត់ទៅមន្ទីរពេទ្យអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងគណៈពេលដែលគាត់បានយកមិត្តភក្តិទៅមន្ទីរពេទ្យហ្នឹងគឺផ្លូវពិបាកនៅក្នុងការធ្វើដំណើរខ្លាំងណាស់បាទដោយសារតែរលាកផងហើយម្យ៉ាងវិញទៀតគឺជាពេលវេលាមួយដែលអ្នកធ្វើការហ្នឹងគឺគាត់បានចេញពីការងារអញ្ចឹងឡានក៏ស្ទះដូច្នេះអាការៈរបស់ខុនថាំនៅក្នុងពេលនោះ គឺគាត់បានដង្ហក់បាទដង្ហក់យកតែមែនតែនតែម្ដងអញ្ចឹងខុនយ៉ងគាត់ក៏បានប្រាប់ថាមិត្តមិត្តស៊ូឡើងស៊ូឡើងណាស់ទ្រាំតិចទៅទ្រាំតិចទៅចិត្តទៅដល់ពេលហើយហើយអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់បាននិយាយបែបនឹងទៅបានមួយសន្ទុះមិត្តភក្តិរបស់គាត់ក៏ចាប់ផ្ដើមស្ងប់ចាប់ផ្ដើមស្ងៀមអញ្ចឹងអារម្មណ៍របស់ខុនយ៉ងគឺគាត់បានគិតថាមិត្តភក្តិរបស់គាត់គឺបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតហើយបាទគឺស្លាប់ហើយប៉ុន
chui sông cua bẩn thảm tiệt anh chẳng cứ mật phe ở bọc cột mà nè cứ ban sập nở lơ đầy bà cứ nở lơ trung bọc cột nụ tai mà đong anh chẳng pe để ban vô cốt tự đo mình tì pe khang cua pe cột cơ bản chồ rụm sọc sải cơ bản bập thà mật phe bọc cột ban sập bật bong chỉ bật thấy đời xa tài làn cống cứ bản cần đôi chân này hai cô bình tua pinu tới khang cầm cua xa cỡ đôi chỉ mề mề phò cua đó nè bà tự cài phò cua có bàn mọc thừa rương đầm bầy dọc xạ sắp từ thừa bị thị bòn ấy nó cứ tám bật bầy đi tám sẽ bập chân từ anh chân nợ khăn ông thằng ngày nụ cứ mật hiện cỡ đôi chỉ nợ sầm đai chỉ cầm ca nghe từng mù nước ọt ban cho rum nợ khăn ông bị thị bòn sập rồi bác con tham đằng tây đời xa tài miên đòn trầy cỡ đôi chỉ cam bị thị xê xê nước cứ kêu cầm bông tề rồng trăm phò cua đói xa tại kê miên cam bị thi thông hai kê của ban chú tơ sầm đai anh chẳng bà sân chỉ dân mình sầm đai tì cho năm cõi ai từng kê lên chú dân ấy chẳng nè đôi cho nè hai cốt của trời tài sầm đai đậm bay ở chọp cam bị thi ở chọp bà cứ phía được cách bỏ cuột nâng hơi ở khăn mê mê khăn từ cài bỏ cuột nít của ban chưa rơ rơ dụng thằng ngày nà sầm rập bồ chia xạ xóp cầm oi miên ca bà cứ lộ vô ca nghi ấy nâng tử anh chẳng bận tôi bị phụ cột ban sầm đài chóp nơi không thằng ngày tỷ bấy cứ chỉ thằng ngày bồi chìa dạ sắp rồi bỏ con tham hay phụ cột từng cầm ca nghe từng ở nút của ban mọc dầu rôm nơi không cam bị thị bận sắp ban đột hụt đột ấy có chỉ thua mà đà tử
Đôi chân này hơi bần tua bị bàn thơ vớ bị thị bần sọp. À đấy chỗ đó rừng rào biện buồn chìm buồn được đuông bị nhiên hái bộ mai bóng bóng từng ọc khí. Cứ bộ cột bọc bọc nâng cử bàn đếc nở chuôn tỷ bầy, sợi sợi chuôn tỷ pi, chuôn tỷ muối nâng có che tận đầy đầy tờ bạc. Bần tay bộ cột nâng có bàn đếc nở lờ chuôn tỷ bầy. Hai cầm biên cam chật đà làng từ lờ bạc cứ chuôn à cả tay mà đón lờ từ bộ ghế nè. Anh chẳng bà sân chỉ khám biên phương biên ấy tế bộ mạng bọc cột buôn pram mẹ nâng. Tay tay làng tự định lên nơi khẳng lơ, tự lên phá lên tay chùm riêng hát xo mây nâng, cứ nơi khẳng lơ tự bộ lấy nọ. Anh chẳng bên tôi bị cuộc bàn làng tử, cuộc của bạn đã luôn đếch, sắp tới nơi khăn ông khả nạp bê đẻ đếch, cuộc của bạn đếch được sọp thà. Cứ khơi khốn thầm, bán đà mọc, ca sẽ liệp biện vào cuộc nâng cứ chỉ ca sẽ liệp biện nơi khăn ông thăng ngay để cuộc sắp bật bóng chứ bật nâng tay mà đồng, khao nâng ao nâng bạc. Cứ chỉ khao đài cuột nước bàn sắp bọt bóng chỉ vật có bàn đà máu miền bà rây miền đông chủng đây miền ấy nó có hào bụi của tháo mò mò nôm cái hộp nôm hộp ấy cứ cuột bàn thơ rương ra mùi đôi pê để cuột nâng miền chỉ vật chẳng hai pê nu khôn gióng cuột có bàn cao màu chỉ thua mặt đá mọc hộp nôm hộp ấy nó có chỉ thua mặt đá chỉ mùi cái ọt miền rương ra ấy hộp cho hộp làng khôn gióng cuột có bàn xua tha nè hai bát tờ na bà màn thằng ngay nâng anh rô hai mình khơi đang ở thẳng nâng bên lúc mất phía bỏ cốt của bạn bà đặt thà mình chậm bạch rồi anh tí anh tớ hơi anh lên màu bình hơi cứ anh tớ bàn dịch đầy sọc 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 bài tìm bà chậm bà rõm bây tí bần tốt bị cốt bàn để dây cho mùi khí niêm mùi xuân tu khôn thăm của bạn bà đặt thà ơ ấy lỡ khí niêm xong lia tớ bình hơi cứ đòi mong hơi anh chấn bê để cốt bàn lia nu cứ mệt bà cứ chạp bà đàm phá lưu xoàng xoàng hơi mong bà đàm chiên chết bà mùi nó có chạp bà đàm phá lưu tịch tế chết nó bục mại bóng phô ổn tình ọc khí bê nu khôn gióng của các bạn bà đập tha hai chong tờ na ấy lấy chăm anh chun tờ na anh tử bọn tay khôn thăm những bạn bà đập tha mình chăm bà chun tờ na của đây cứ cột ai thơ đầm na tờ khuôn ai ban bê nu cứ khôn thăm có đa chạy chành tử rì ai khôn gióng của các bạn đa tam cơ đoài mật phía nâng ạ đa tăng cột của bạn khơi tha lâu để bạn đa nó cứ miên chỉ liệu cả nạn làng phân nôm và miên cam chỉ đa rộp rồi rộp buồn cam miền bầy bực xa om bốt cứ sát khăng miền tên hai cổ ban khơi bìa song cùng bông tai nịnh môn cho vì lơ phnom nấng rộp rồi rộp buồn ỏng bà anh chàng hai nó không bền đủ khôn tham ban bạp tha mình chẳng bài tì hai tờ quên tớ anh tớ hai anh tớ hai bền đủ khôn gióng cốt cổ ban tờ lọc về để cốt ban tờ lọc có thơ vơ ở cốt nước ban đằng khuôn nhẹ làng cốt cổ ban mơ chuyện mơ sợ đầm bọn tai ọt miền khơi này nà tì mật phía cọ đang thật tờ ná cứ nơi tại khuôn cốt mà để anh cốt của bạn sẽ về sẽ vá rụt cho tới hàng cào hỏi của bạn chụp mật phiện từng bầy bỏ cốt nữa ạ bạn để dây tha hai đấy bạn chỉ phụ ai cho mau bệnh prom hao cốt phong anh chân bộ ra tìm mũi bạn bạp tha ở cốt hao dần mấy bậc cốt bạn để dự sập nhẹ tì pí của bạn bạp tha cứ cốt để dự sập hai nhẹ tì bấy của bạn bạp tha cốt của bạn để dự sập được khỉ anh chân nhẹ tì buồn cứ chia khổn giòn bà đại chỉ nhẹ dự sập trong cào đôi chân nét ca dự sập rồi bỏ bộ cốt từng bốn nhẹ cứ ban vô sọp sợ điên đừng khá đi cứ khơi tha đuông vị nhiên rồi bỏ khôn tham nụ ban mau để dây bà cứ bắt đam phá nhà ban lia tơ ban thịt đầy sọc ấy nâng cứ đôi khá niệm bẹp bắt tay mà đòn đôi chân này hơi đi cứ chia rương rao tỉ bì phỏ cua rầy đài tiện tôn chỉ mùi đừng đuông vị nhiên mật hiệu phỏ cua bần tuộc bị ban sạp bắt bong chỉ vật tứ cứ ban mọc lia mọc ấy nâng bàn tay của những bát nơi tay ở tôn o chùm ngó lì cứ nơi khôn ông pê để cột sạp bắt bong chỉ vật đó là ở đằng tha ta cột rỡ ở chân rồi coi dạng nà tì bọn ta nơi khôn ông gà lạnh đã cột sạp nâng cứ chia đầy sạch anh chẳng vừa bởi hai chi mình ai lỡ lì bà tha lờ thơ mò lờ ấy tức là nâng miền ấy gà lạnh thức vừa lỡ bọn ta anh ấy lỡ đầy sạch nâng bà chẳng bởi hai chi vừa miền ấy lỡ tì tái hạ bấy đôi chìm miền ở vầy nâng cứ tiên chân cột chô cỏm làn anh chẳng cứ miền đây tha bởi hai chi miền ca bị buôn chìm môi nâng mà chạc cam pi rồi có miền đuông vĩ nhiên ấy tiên chân cột ở chỗ cỏm lan ấy thì đắng ban chỉ bạc đo thân nặng đắng anh chẳng hái của những bạc co mình đang tha ta miên bật được co mình bật nội tế đại biện bồn trên bồi nặng đuông vĩnh nhiên không ao anh chẳng cứ miên à rõ mùi tha của ấy lại khăng mình tên hỏi làn cỏng co mình men chỉ có phụ ấy na na đại bà cứ tiếp đừng hai dân cô đã hiên chơi mà chấm hiên đó phần tái cô đang tại cuộc rồi tờ đo nó cứ mình tuôn được bàn làng phóng hạ bởi đôi chim miên ở vây tiên chơi cột trốn anh chẳng co còn bụng cứ cần bàn sầm rạch tài mà đó bà cứ phát
ពីក្ពោកទៅតែម្ដងដូច្នេះហើយពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យបានមែនទែនចំពោះការជិះឡានឡើងឡានអីហ្នឹងទោះបីជាបាទនៅទីណាទីណីក៏ដោយក៏យើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យបានមែនទែនកុំឲ្យមានបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ដោយនៅសាច់រឿងនេះអញ្ចឹងដូច្នេះហើយចំពោះរឿងរ៉ាវទី2នេះខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការបញ្ចប់តែត្រឹមនឹងសិនហើយចំពោះរឿងរ៉ាវទី3ខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើនៅវីដេអូក្រោយហើយ
ហើយក៏សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាយបាយ